Hermès de Début, donc aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo spéciale bruitage de Troupe. Clash Royale. donc voilà, pour je fais change parce que je fais que du Clash Royale, donc ce serait bien que je vous fasse rigoler et tout, donc on va s'éclater à faire les bruitages, ça va être oh my god, Épique épique. et fake. Non, voilà, donc si vous voulez faire ça entre potes ou voilà, c'est Dragon Stick TV, donc c'est marqué là, il a 366 000 abonnés, donc il fait trop bien. Donc on va essayer de reproduire les troupes. Je suis là qui. On compte les points et. Non, on fait pas de points, la flemme. On fait pas de points, on fait juste pour le délire. Donc n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne et à la chaîne de Lenny. Donc c'est Dites le... en commentaire c'est qui fait mieux. Ouais, donc soit Titi ou soit Lenny. Donc voilà. Donc n'hésitez pas à vous abonner à sa chaîne, donc le lien en force. Ouais. Et à ma chaîne, un maximum de pouces bleus, commentaires, partagez la vidéo. Et puis bah c'est parti, hein, let's go. Hein. Ah ouais. Hein. Alors, premier truc. Ok. Ok, Spear Gobelin, je commence. Swing, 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 swing. À toi. Remets le bruit. Non, y a pas le droit. Fake. Wow, wow, on Remets le commence. bruit après. Non. Oh mais. Ok, hors de gargouille. Zwing, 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 zwing. Oh, c'est chaud, vas-y. Oui, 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 oui. Oh, c'est éclatant. Vas-y. Donc c'est les flèches. Vas-y à toi. Ton mec, tu sais, t'as. Donc le chevalier. Merde. Oh le con. Oh, ra. Oh, oh. Non, c'est dr. Oh, ra. Oh, hein. Hon ha he. D'accord. Ah bah mets-toi en entier aussi. Ok. Le bomber. Explosion. Allez. Vas-y, commence. What? Mec. Non, Ouais. remets au bruit de deuxième fois des fois. Non, non, c'est bon. Allez, Non, go. mais pour les gens royaux, mon gars. Attends, remets. Non, c'est hou, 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 hou. Vas-y. Hou, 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 hou. Hou, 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 hou. Ouais, d'accord. Oula. Attends. Ok. D'accord. Vas-y. Voilà. Ha, hi, hi, ha. What? L'extracteur, c'est. C'est juste ça. Le mec, oh. Oh la géant. Ouh, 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 ouh. Ok. Shoot! Pancakes. Et du pancake. Hein. Si, je te jure, pancakes. Vas-y. Pancake. C'est pas pancake. Time. Magic. Fire, fire, fireball. Magic. Fire, fire, fireball. D'accord. Magique. Colchère. D'accord. Hawk Rider! Ha ha! Vas-y.
Ouais, c'est ça. Vas-y. Grinder. Walk rider. Trop chaud. What the fuck? Remets, voir. Attends. Parce que là. What? Ok, le mec fait le poisson. Haha! Oh ho! Ah ah! Oh oh! What? What the fuck? Vas-y. Pour la sorcière, on va faire en même temps. On va faire comme lui. Ah! T'es prêt? Une voix aiguë, hein? T'es prêt? 1, 2, 3. C'est ça. Le bébé dragon. C'est ça, c'est ça. On va dire un chant. D'accord, ouais, allez, vas-y. Oh oh, oh oh. Oh oh oh! J'ai fait une musique du tu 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 oh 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 tu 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 oh oh. D'accord, allez, salut. Vas-y. Vas-y, fais. Non, fais un premier. Vas-y. Le poison. C'est ça. Hein. D'accord. Allez, D'accord. t'as le Ah, règle. c'est ça. Vas-y. Mec. Oh, ce que j'ai fait. Golem. Oh, le PK, j'ai peur. What? Oh, vas-y, t'es prêt? Remets le PK. Non, vas-y, golem. Oh, t'as baissé. Oh, oh. Oh, the biscuit. Oh, oh. Ja. Let's go. Let's go. Haha, let's go to the library is French. Non, cherchez pas à comprendre. Yay. Gotcha. Pew. Bullseye. Pew. Plus de lèvres. T'as ta carte préférée? Le bûcheron. Ouais, une. Celui, il aime bien le bûcheron. Ouais. Moi, je vais passer C'est niveau un 2. fils de pute, il a niveau 2. Dans mon coffre de clan. Bon, allez. Et moi, je l'ai que niveau 1. Bon, allez, go. Et je suis en train de Sap. Mineur. Bon, t'es prêt l'électro? Sap. Electro. Zap Electro. Zap. Let's go. Électro. Pareil. Et let's go, oui. Ah, let's go aussi. Zap. Electricity. Oui. Bye bye. Bye bye. Vas-y. Oh, ouais. Bobo. Et c'est fini la vidéo. Dites-nous qui a gagné. Et c'est Bibi. Non, Yeah, yeah. c'est moi, cachez-le. C'est moi. Non, bah franchement, dites-nous dans les commentaires qui a gagné, qui a fait le mieux. C'est moi. Mettez mon nom. Mettez le lion force en description pour dire que c'est moi. En Mettez Hermès description. YouTube, mettez ma chaîne. En commentaire,
Mettez Lenny Naour qui fait le mieux. C'est moi, c'est moi. Moi, Donc c'est moi. n'hésitez pas à vous abonner à sa chaîne, donc le lion en force, et à ma chaîne bien sûr. Ouais. Un maximum de pouces bleus, commentaires, Partagez, partagez, et je vous dis peace.